Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Berselawat kepada Rasulullah dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kalau hendak berburu katak, jangan sampai ke Pulau Penyengat. Saya tak boleh banyak bergerak sebab kabel banyak sangat. Jadi mohon maaflah kepada muslimin muslimat, saya tak boleh nak tegak macam mana berjalan. Jadi saya bagi tahu dari awal-awal. Yang berhormat Datuk Hanafi bin Sakri, Pegawai Kewangan Negeri Melaka. Yang berhormat Datuk Muhammad Abu Zafri bin Abbas, Pegawai Undang-Undang Negeri Melaka. Sahibus Samahah Datuk Wira Haji Abdul Halim bin Tawil, Mufti Kerajaan Negeri Melaka. Datuk Muhammad Azhan bin Samad, Pengarah Jabatan Agama Islam Melaka. Tuan Haji Azman bin Haji Aziz, Setiausaha Majlis Agama Islam Melaka. Datuk-datuk, datin-datin, muslimin muslimat, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak dapat disebut nama. InsyaAllah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. 1405-1511 bukan nomor handphone, tapi itu adalah 106 tahun tegak berdirinya Kesultanan Negeri Melaka. Allahu Akbar. Parama artinya orang yang berkuasa. Iswara artinya raja. Parameswara orang yang berkuasa di atas semua raja-raja. Bahasa Arabnya yang berkuasa itu sultan, diambil dari kata sultah, tapi yang dipakai terjemahnya bukan bahasa Arab, yang diguna adalah bahasa Persia. Syah artinya raja. Makanya ada nama orang Muhammad Shah, Ahmad Shah, Riayat Shah, Mahmud Shah, Mansur Shah. Semua raja-raja ini menginduk kepada dia. Orang putih menyebutnya Alexander the Great, tapi manakala dia sampai ke Arab disebut dengan Iskandar, maka dipakailah nama Iskandar Shah. Bahasa Sanskertanya Parameswara, bahasa Arab dan Persianya Iskandar Shah. Alangkah indahnya nama. Nanti kalau saya punya anak lelaki lagi, saya akan bagi nama Parameswara Iskandar Shah. Masya Allah. Sesiapa yang ada ingin punya anak, bagilah nama, kerana nama adalah doa. Suatu ketika dia berjalan hendak berburu, maka dia tengoklah, dia bawa anjing-anjing untuk berburu. Dalam agama Islam berburu, bila kita didik ini, ajar dengan baik, tangkap, dia tangkap, berhenti, dia berhenti, maka dibolehkan berburu. Mana ketana kalban siapa yang memelihara anjing, bila dipakai untuk berburu atau menjaga kebun boleh, tapi bila hanya dipakai untuk memperturutkan nafsu, hobi suka, maka tiap-tiap hari amalnya dikurangi sebesar bukit Uhud. Satu bukit Uhud itu panjangnya 7 km. Jadi kalau ada orang memelihara anjing, satu hari amalnya dikurangi 7 km. 7 km. Amal dia pula 1 meter. Habislah amal itu tiap-tiap hari. Maka dia bawa anjingnya untuk berburu, tapi dia tengok di tempat itu berbeza. Biasanya anjing mengejar pelanduk, tapi hari itu ada seekor pelanduk yang menyipak kepada anjing-anjing itu. Dia berpikir ini nampaknya tempat ini amat sangat baik, maka dia pilihlah tempat itu untuk membuat sebuah kerajaan besar. Sebelumnya dia terusir dari sebuah kerajaan besar selepas diserang oleh Siam dan Majapahit. Maka selepas itu dia buat harum semerbak. Bak kata pepatah Melayu, di mana ada gula di situ ada semut. Berdatanganlah orang sebab
negeri itu begitu indah, berada di tepi laut, ikan-ikannya besar, tanam-tanamannya subur, pokok kelapa melambai di tepi pantai, semua ingin datang. Datanglah orang Arab, datanglah orang Cina, datanglah orang Persia, datanglah orang India. Rupanya harum semerbak bunga yang wangi itu tercium oleh seorang lelaki di Europe, non jauh di sana. Lelaki itu bernama Emmanuel I. Maka dia panggil seorang kaki tangan kerajaannya bernama Diego Lopez. Lopez itu nama orang daripada Portugis, bukan Lopez pulut yang dibagi kelapa itu. Dia panggil Diego Lopez, kesini engkau sekejap. Diego Lopez pun datang. Pergilah engkau ke negeri yang subur dan ramai manusia di sana. Di sana ada peradaban yang hebat dan luar biasa. Engkau bawa tentara-tentara engkau. Maka mereka pun datang ke negeri itu. Negeri itu bernama negeri Melaka. Setengah orang mengatakan Melaka sebab dia berhenti di bawah pokok kayu. Pokok kayu itu bernama Melaka. Tapi yang lain pula berkata Melaka diambil dari bahasa Arab Laqa, artinya bertemu. Melaka tempatnya orang-orang bertemu. Memang disinilah tempat yang paling strategik bertemunya berbagai macam suku, bangsa dan agama. Dua-duanya boleh dipakai. Lalu kemudian sampailah Diego Lopez ke negeri ini, disambut dia. Begitu orang Melayu, orang Islam mengajarkan menyambut tamu, tak tengok sukunya apa, tak pandang agamanya apa, tak dilihat warna kulitnya bagaimana. Selama dia balik, selama dia baik, selama dia beradab, maka disambut dia dengan sambutan yang luar biasa. Maka datanglah Diego Lopez disanggup. Tapi rupanya lagi-lagi bak kata pepatah orang Melayu, tamu yang baik disambut baik, tapi tamu yang tak baik apa yang terjadi? Dikasih hati meminta jantung. Selepas dia dikasih hati, jantung pula ingin dia rebut. Mau tak mau, maka mesti ada perlawanan. Akhirnya selepas Diego Lopez melawan, datang pula pasukan dia dari Goa, tentara Portugis yang sama, bernama, lupa pula nama dia, Alfonso. Ujung namanya susah saya nak membacanya. Al-Barbecue kan apa nama? Datang mereka dengan pasukannya, maka terjadilah pertumpahan darah. Maka pada tahun 1511 akhirnya Sultan Mahmud Shah terusir. Tapi rupanya bumi luas. Alam takun ardullahi wasi'atan, bukankah bumi ini luas? Fatuhajiru fiha, maka pindah. Kalau sempit di tempat yang lain, kalau terusir dari satu tempat, dia pindah ke Bintan. Tapi rupanya tamu yang awal disambut baik ini tak membalas budi. Mereka serang juga sampai ke Bintan. Bintan itu sekarang di Kepulauan Riau. Saya setahun sekali bagi tazkirah ke Pulau Bintan. Bagi saya Pulau Bintan ini berkesan luar biasa, indah, cantik. Tapi yang paling membuat berkesan, durian murah-murah. Di Bintan mereka kejar sampai ke Bintan, hancur Bintan. Selepas Melaka mereka luluh lantakkan, mereka hancurkan. Sultan Mahmud Shah sampai ke Bintan, mereka kejar sampai ke Bintan. Akhirnya Sultan pergi ke Riau daratan. Sampailah dia ke sebuah negeri bernama Kampar. Kampar itulah tempat tinggal kami hari ini. Saya tinggal menetap di Kabupaten Kampar, Riau, Provinsi Sumatera, Indonesia. Jadi kalau disebut kenapa Ustaz datang kemari, saya sedang datang berjumpa, menelusuri sejarah, menengok saudara-saudara dan sahabat-sahabat. Oh, kita dengar fardu isya. Kita teruskan selepas yang satu ini, jangan kemana-mana. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyatar rafi'ah وبعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته innaka la tukhliful mi'ad. Siapa yang menyambut seruan azan seperti ucapan muazzin kecuali pada lafaz hayya 'alas salah hayya 'alal falah, dia jawab la haula wala quwata illa billah. Selepas itu dia tutup dengan doa wasilah. Apa kata Nabi dalam Sahih Al-Bukhari? Halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah
maka wajiblah dia mendapatkan syafaatku pada hari kiamat. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 1405 hari ini 2020 apa maknanya? 600 tahun yang lalu azan yang kita dengar tadi, sudah 600 tahun azan tak pernah berhenti berkumandang di tanah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala ini. Maka kalau sudah disebut Melayu, awal asal muasal adalah negeri Melaka. Kiri kanan kerajaan-kerajaan Melayu yang datang selepas dia jatuh. Apakah Islam jatuh hilang di atas muka bumi Allah dengan hilangnya Melaka? Tidak. Begitu Allah Subhanahu wa taala menjaga agama ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami yang menurunkan Al-Quran Islam ini, kami juga yang akan menjaganya. Bagaimana Islam berkuasa 700 tahun lamanya di Andalusia, hilang Islam dari kerajaan Andalusia, hilang kerajaan Andalusia di Europe, tapi Islam tak hilang. Hilang di Andalusia, bangkit di Turki. Begitu juga yang terjadi ketika hilang Melaka. Apakah hilang Islam? Tidak. Keturunan daripada Sultan Mahmud Shah membangkitkan lagi, datanglah kerajaan Johor, kemudian kerajaan-kerajaan keliling ini. Maka di kirinya ada Pulau Sumatera, di Pulau Sumatera ini ada kerajaan Siak, di bawah Siak ada kerajaan Pelalawan, di bawah Pelalawan ada kerajaan Jambi, di bawah kerajaan Jambi ada kerajaan Palembang, kerajaan Melayu Nun di Sumatera. Di atasnya pula ada kerajaan-kerajaan Melayu, di sebelah kanannya ada Pahang, di atasnya ada Kelantan, di atasnya lagi ada pula kerajaan Fatani. Apa maknanya? Al-Islamu ya'lu, Islam akan bangkit, akan tinggi, wala yu'la alaih, tak ada yang lebih meninggi daripada Islam. Ini pelajaran pertama yang kita ambil dari perjalanan umat Islam masa silam. Sekali satu hembusan nafas, Melayu adalah Islam. Bila orang berkata Melayu berarti Islam. Kalau ada Melayu tak Islam, hilang me-nya, tinggal layunya saja. Bila Melayu ini bangkit, ketika Islam datang, mereka tidak hanya merubah nama mereka, tapi mereka merubah akidah mereka, merubah keyakinan mereka. Mereka berani berkata la ilaha illallah. Sebelumnya mereka menyembah kepada makhluk, tapi selepas itu mereka dibebaskan daripada ibadatul ibad, menjadi hamba manusia kepada ibadatul rabbil ibad, beribadah kepada pencipta manusia, Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai hari ini, apa kata pepatah orang Melayu? Sekali layar terkembang, surut untuk berpantang, takkan Melayu hilang di bumi. 600 tahun kerajaan boleh musnah, raja-raja boleh meninggal dunia karena ajal tiba sampai, tapi Islam sampai hari ini di Melaka membanggakan. Ustaz Abdul Somad tadi sampai di bawah menelusuri sungai Melaka, melihat inilah beginilah perkampungan orang Melaka zaman silam, ratusan silam. Masya Allah, tabarakallah. Apa kata orang-orang Melaka yang bersama dengan saya di bot tadi? Ustaz Somad, kami pun first time juga naik bot. Tentu kita maklum, sebab mereka memanglah orang Melaka. Ustaz Abdul Somad sebagai tamu saja, datang dari jauh, datang dari Sumatera, negeri Melayu juga. Selama ini yang sampai ke kampung saya satu saja, buah Melaka. Tapi tadi Masya Allah begitu banyak makanan-makanan, saking banyaknya lupa entah apa-apa nama dia. Bila tuan puan nak datang, datanglah ke negeri Melaka, melihat bagaimana Melayu, melihat bagaimana Islam. Masjid sebesar ini, kebanggaan. Masya Allah, tabarakallah. Tajuk kita malam ini adalah bagaimana indahnya bersyariat, bagaimana indahnya menjalankan syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelajaran pertama dari sejarah Melaka adalah Islam mengajarkan tak boleh berputus asa. Kalaulah orang Melaka berputus asa, sudah lama Melaka ini sepi sunyi, tak ada lagi masjid, tak ada kumandang azan. Tapi apa yang terjadi? Islam tetap tegak berdiri. Islam mengajarkan la tai'asu min rahmatillah,
jangan pernah berputus asa. Pelajaran pertama indahnya bersyariat, tidak mengajarkan putus asa. Putus beras, orang boleh hidup 3 bulan. Putus air, orang boleh hidup 3 hari. Na'udzubillah, kalau naik air laut itu ke darat, habis semua air tawar, kita masih boleh hidup 3 hari. Tapi kalau putus asa, putus harapan, orang hanya boleh hidup 3 detik. 1, 2, 3. Dia cari pokok kayu, terjun, mati. Ya kalau mati. Kalau setengah mati, maka jangan putus asa. Orang-orang yang dulu mendirikan kerajaan ini, umat Islam yang begitu hebat, mengajarkan kepada kita bahwa mereka tak berputus asa. Bila satu lubang rezeki ditutup, Allah bukakan 99. Bila satu negeri dikuasai, maka Allah bukakan negeri-negeri yang lain. Maka dibukakan Allah pintu-pintu rezeki yang lain. Jangan berputus asa. Masya Allah, tabarakallah. Hari ini kita melihat Melaka sebagai sebuah kota modern, beramai-ramai orang datang. Masya Allah, tabarakallah. Orang dari tempat kami, dari Sumatera, banyak datang kemari. Yang putus-putus asa datang kemari. Nak apa? Nak berobat. Jantung, koroner, diabetes, semua berobat. Ustaz Abdul Somad datang dalam keadaan sehat walafiat, didoakan oleh orang Melaka. Begini ramai orang Melaka mendoakan Ustaz Abdul Somad. Berbulan-bulan mereka doakan, ya Allah, sehatkanlah Ustaz Abdul Somad sampai ke Melaka ni, ya Allah. Selepas dia sampai nanti, terserahlah, aku serahkan pada kau. Selepas orang Melaka berdoa, orang Pahang pula berdoa, ya Allah, sihatkan Ustaz Abdul Somad esok ke Pahang. Selepas Pahang, lalu kemudian orang Kuala Terengganu pula berdoa, ya Allah, sihatkan Ustaz Abdul Somad. Lepas orang Kuala Terengganu, orang Makassar pula, kota yang paling jauh di dunia. Itu yang akan saya datangi hari Ahad nanti. Kota paling jauh di dunia, Ujung Pandang, Makassar. Masya Allah, tabarakallah. Ini semua negeri-negeri ini pernah dihancurkan, dilucut kuasanya, dibunuh, diseksa. Datang Portugis, balik Portugis, datang Belanda, balik Belanda, datang British, balik semua. Tapi umat Islam tak ada yang stres, tak ada yang depresi. Mereka tetap berusaha. Apa kata Tengku Umar daripada Aceh? Istri Sultan Iskandar Shah itu daripada Pasai. Pasai itu adalah Aceh. Itulah makanya hubungan Pasai dengan Melaka ini berkali-kali Sultan Iskandar Muda datang ke Melaka. Dari Aceh atas Sumatera datang dia kemari. Lalu kemudian ketika dalam satu perjalanan dari Samudra Pasai Aceh, dia singgah ke sebuah selat. Di situ ada tanjung berbalai-balai. Negeri itu disebut dengan nama Tanjung Balai. Ada 2, Tanjung Balai Karimun di Riau, satu lagi Tanjung Balai. Lalu kemudian dia menikah dengan seorang perempuan bernama Putri Selendang Ungu. Dari hasil pernikahan itu lahirlah seorang lelaki bernama Abdul Jalil. Itulah dia sultan pertama kerajaan Melayu Asahan di Pulau Sumatera, Sultan Abdul Jalil. Hubungan baik dengan Pasai Aceh. Islam datang pertama kali sampai di ujung Sumatera bagian atas, sampailah ke negeri ini. Hubungan-hubungan baik silaturahim ini mereka jalankan sampai hari ini. Walaupun kita terpecah belah oleh sebab daripada penjajahan ini, tapi tak pernah ada putus asa. Datang tsunami menghantam, apakah umat Islam menjadi kafir kepada Allah? Tidak, mereka tetap tegak berdiri. Penjajahan manusia datang, mereka tetap kuat. Alam datang, mereka tetap kuat. Siapa yang mengajarkan mereka? Indahnya bersyariat, tidak pernah putus asa. Sebab dia selalu serahkan semuanya kepada Allah. Dia angkat kedua tangannya, dia berkata Allahu Akbar. Dia tak pernah takut mati. Salah seorang pejuang di Samudra Pasai itu bernama Tengku Umar. Apa kata Tengku Umar? Kalau aku mati, aku menjadi syahid. Kalau aku hidup, kalau mati aku malam ini berperang dengan Belanda, aku akan mati syahid. Kalau aku hidup besok pagi, aku akan minum kopi. Dia melihat hidup ini simple, dia melihat hidup ini kecil saja.
Karena bagi orang beriman, engkau pergi ke tepi laut, pergi ke tepi laut pantai kota Melaka, masukkan ujung jarimu ke dalam laut, selepas itu tariklah ke atas. Apa yang kau tengok setetes, itulah dunia. Mana akhirat? Itulah samudra yang luas. Esok pagi pemuda-pemuda belia-belia pergi ke tepi laut. Jangan malam nih gelap. Esok pagi ambil kamera, letakkan dengan tiang, buat video pendek. Hi guys, hi brother, kau pikir dunia ini besar, kau pikir dunia ini hebat? Inilah dunia. Celupkan ujung jarimu ke Selat Melaka, tarik ke atas. Yang menetes itulah dunia. Mana akhirat? Inilah yang luas. Masukkan ke Instagram, like and share, supaya orang faham. Jangan hanyut pada dunia. Kalaulah dulu mereka stres, sakit, depresi, mati mereka bukan mati syahid, tapi Islam mengajarkan mereka berjuang. Man mata duna malihi fahuwa syahid. Siapa yang mati memperjuangkan harta bendanya, mempertahankan sejengkal tanahnya, melawan penjajah, fahuwa syahid, maka dia akan mati sebagai mati syahid. Datang Pati Unus dari kerajaan Demak, Jawa, bukan dari Sumatera. Sumatera datang menolong. Kalau ada yang datang menolong dari Sumatera dekat, dari Jawa. Orang Sumatera, orang Melayu yang datang pertolongan tidak hanya dari Jawa datang, beribu-ribu dengan kapalnya datang. Tapi rupanya takdir berkata lain. Di balik itu ada hikmah yang luar biasa. Allah tidak pernah bertanya, apakah manakala hai panglima perang Pati Unus dari kerajaan Demak, Jawa, apakah ketika kau tolong Melaka kau menang? Allah tak tengok kau menang atau kalah, tapi yang dipandang Allah adalah apa yang sudah kau lakukan pada saudaramu, apa yang sudah kau tolong pada saudaramu. Pati Unus mati syahid bersama bala tenteranya menolong Melaka. Maka nanti di akhirat kalau dia ditanya Allah, hai Pati Unus, apa yang sudah kau buat untuk Melaka? Aku sudah berbuat, darah menetes, kapal terbakar, syahid nyawa melayang. Hari ini kalau kita ditanya Allah Subhanahu wa ta'ala, hai Abdul Samad, apa yang sudah kau buat untuk Palestin? Saya akan menjawab, tiap Jumat aku naik ke atas mimbar, aku berdoa, Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi Palestin, tolong saudaraku Islam di Palestina ya Allah. Itu saja, tak ada lain. Oleh sebab itu, man lam yahtam bi amril muslimin falaysa minhum. Siapa yang tak peduli pada saudaranya, maka dia bukan orang Islam. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah, zaman modern saat ini, begitu ada saudara kita yang teraniaya di Uyghur, maka berkumpul pemimpin-pemimpin untuk membahas, memberikan pertolongan. Ini pelajaran yang pertama, indahnya bersyariat Islam. Islam mengajarkan kita tidak pernah berputus asa. 600 tahun lamanya, 6 abad selepas dihancurkan, masih tetap tegak berdiri. Saya tidak ada melihat mereka yang berputus asa, tetap bersemangat. Maka semangat ini kita teruskan. Sekarang banyak anak-anak muda belia kita putus asa. Bila kita tanya, apa cita-cita keinginan masa depan engkau? Aku nak mati je. Dia guna dadah, dia guna khamar, dia pakai sabu, dia buat dosa. Dosa inilah yang membuat orang berputus asa. Asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan membisikkan ke dalam hatimu, putus asa, bunuh diri, pergi ceburkan dirimu ke laut, pergi kata dia. Pergi naik ke gedung yang tinggi. Orang paling banyak bunuh diri bukan di Afrika yang susah, yang payah air, payah makan. Orang paling banyak bunuh diri bukan di tempat yang miskin. Di mana orang paling banyak bunuh diri? Amerika, Europe, Jepun. Sebab apa? Putus asa. Website yang paling banyak dilawat orang, dilihat orang, website apa? Website yang mengajarkan bagaimana cara mati bunuh diri. Sebab orang menghadapi hidup ini sudah tak sanggup lagi, stres, depresi, jam, banyak masalah, trouble, masalah. Akhirnya dia makan ubat anjing gila. Baru agak tenang sikit. Dia guna dulu dadah tu untuk orang gila.
Dulu dadah itu dipakai untuk orang gila, sekarang orang sehat pun pakai itu. Risau dia melihat dunia ini. Selepas dia pakai baru dia senyum, fly, tenang. Alhamdulillah. Oleh sebab itu jangan pernah putus asa. Dari tadi Ustaz Abdul Somad dah 3-4 kali sebut belia. Kenapa yang Ustaz sebut belia? Sebab belia inilah yang akan menjadi pemimpin-pemimpin masa depan. Betul? Belia ini mesti kita selamatkan. Orang-orang tua tak perlu. Orang tua memanglah dah selamat. Orang tua dah selamat. Orang tua dah sembahyang ke masjid. Orang tua dah berzikir baca Quran. Kalau ada orang tua tak juga sembahyang, tak juga ke masjid, guna dadah juga, kita biarkan saja lah. Sebab dia paling 2-3 tahun ni akan mati juga. Belia kita ini kita selamatkan. Jangan sampai mereka putus asa. Sebab kalau sudah dosa dilakukan, maka tak ada harapan. Harapan kepada harta hilang, harapan masa depan musnah. Harapan hanya digantungkan kepada Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Engkau yang ku maksud ya Allah, ridhamu yang ku cari. Indahnya bersyariat yang pertama, tidak pernah putus asa. Yang kedua, bagaimana kita selepas menjadi seorang muslim? Dulu kita hanya menjadi orang Melayu, tapi selepas Islam datang bertambah Melayu, muslim. Apa yang berubah pada diri kita? Dulu kita menganggap orang lain adalah musuh. Bila dia datang berbeza dengan kita, kita mesti bunuh, kita mesti hancurkan. Tapi selepas Islam datang, Nabi Muhammad SAW mengajarkan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Islam mengajarkan kita tak boleh membeza-bezakan antara kulit putih dengan kulit hitam, antara orang yang Arab bukan yang Arab, antara siapapun yang datang. Kalau dia baik, kita sambut dengan kebaikan. Itulah yang membuat kita indah bersyariat. Jangan ajarkan orang Melaka dengan bagaimana hidup dengan yang tak Islam, dengan saudara-saudara non-muslim, dengan orang-orang yang datang ke bumi ini. Bumi ini milik siapa? Siapa yang pertama kali datang? Tapi ketika datang orang lain, dia tidak menganggap orang itu sebagai musuh, tapi yang dia anggap adalah sebagai kawan, bukan sebagai lawan, tapi sebagai sahabat. Bukan orang yang mesti dimusuhi, tapi sebagai orang yang diajak untuk membangun negeri. Siapa yang mengajarkan ini? Yang mengajarkan ini adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, datang orang Kristian Najran, bukan Arab, agamanya bukan Islam. Dia datang daripada Yaman, berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota Al-Madinah Al-Munawwarah, bukan di Makkah. Kalau di Makkah Nabi menyambut dengan baik, mungkin kerana dia lemah, tiada kekuatan. Tapi ini dia sambut di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Saat itu pasukannya kuat, dia sudah tundukkan semuanya. Apa yang dia lakukan? Apakah dia ajak mencabut pedang? Mereka bukan kawan kita, mereka adalah musuh kita. Siapa saja yang datang ke kota Madinah, berbeza agamanya, pancung kepalanya. Bukan itu yang diajarkan Nabi SAW. Nabi sambut mereka dengan baik. Mereka layan sebagai tamu-tamu yang datang sebagai hamba Allah. Mereka bertanya tentang Isa alaihissalam. Siapa Isa itu wahai Muhammad? Kata Nabi Muhammad SAW, dia bacakanlah satu surah. Itulah dia surah Ali Imran, Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, Al keluarga, Imran keluarga Imran. Ada seorang lelaki bernama Imran, nama istri dia bernama Hannah. Lama tak ada anak, lalu kemudian Hannah bernazar. Idh qalat imra'atu Imran, ingatlah ketika istri Imran bernama Hannah bernazar, inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Aku bernazar ya Allah, kalau anakku ini nanti lahir, aku akan jadikan dia sebagai muharrara. Dia hanya menyembahmu, beribadah kepadamu, tidak ada kerja yang lain, hanya sebagai penolong agamamu. Maka lahirlah anak. Inni sammaituha Maryam, aku beri anakku itu bernama Maryam. Imran punya istri bernama Hannah, bernazar karena lama tak punya anak. Akhirnya anak itu lahir.
dia bagi nama Maryam. Maryam melahirkan anak Isa ibnu Maryam.